marente habitó. Bagaimana hatanai diendeki doauro isi doa mandok tuho kue alusi habitó. Molo hubain marlo gusada ihutona marlo gudua ai molo sai di lambu macai sonang pakilala Molo margita rawito Bege maso aranai Digitari doauro Isi doau mandok tuho Kue alusi yawito Molo marende awito Bagaimana hatanai diendeki doauro isi doau mandok tuho kue alusi awito.
Baik, Bapak Ibu hadirin dan tamu undangan yang berbahagia, kita sambut kedua mempelai seraya bangkit berdiri Rap Jonjong Mahita. Inilah Andre dan Monica. Hora Shalom. Tuhan memberkati semua. Kepada adik-adikku yang terkasih, kami dari Surabaya, Jakarta, dan
Makassar mengucapkan selamat berbahagia. Tuhan memberkati selalu. Amin. From this moment, life has begun. From this moment, you are the one right beside you. It's where I belong. From this moment, Lord. From this moment, I have been blessed. I live and live for your happiness and for your love. I give us. Bihamu nahu parsanga bihami rajai hula-hula nami Raja Tapu Bolu. Raja nami di hari nauli di parnakong imatani ariong di somahami pamuru muna si majutak si tulu sadaina rak doho boru nami. Roho pasang apok kamu Raja nami. Ima di namarlas ni roha hita. Di nauk tau duruhon anak kota tu bagas joron itu wata. Lao manjalo pa masuk-masuk perboga sonasida. Lasi babang idu atta tutu atta berdengga basai. Anggiat matutu keluarga naik baruom. Gabe keluarga silas mirohon di jelota. Terlumobi mai di adopan itu hatta. Berdumutusima Raja nami di soku buat kami do. Pasang apok kamu turu-turu di si panganon ng bersaudara. Otik si butung-butung godak silas miroha. Tuk sonop penaboy pasatami turu-turu si pangano Raja nami. Lasma rohani Raja Manjalo. Bodima. Parjolo mauliate mata pasahat tua mata nomor 2 di bata. Di siala si jauh dengan di basana dapat kilalahon. Marna tapak kohita no yang dison na 2 hasuton. Raja si majutak si tolu sadaina dohot hami hula-hula muna si Raja Tapu Bolon. Ima anakin nong majalo pa masuk-masuk parbagasot di anak kota siya bagas joron itu hatai. Asang giat matong marhite-hite katangyak tatujulan ni arion. Sai gabir rumah tangga si tiruam mana sida jalo rumah tangga denengan di jolo ta tarlumu bima di jolo ni tuani. Amang boru di sororo hami terdapual mabuat dekke si mudur-udur. Dekke si tio dekke sahat. Asal giat matok tudolan di ariot. Rak udur mahamu tudolo tutoruan mangulaw nakaulau muna. Tio manang dapoto muna aik simual tujuluanon laho dalan ningolo di hamuna. Asaha mana udi saha mana denggat di hamu saluna. Raja nyamang boru nami si maju taksi tolu sadaina. Asa dorok kumasongon hatai na tua-tua. Asa si titi masih goppa si golang-golang mapangarahuna. Monotuk songonok penabutar patu pahami raja nyamang boru. Sa itu hatta mana manabay pasu-pasuna. Matutu. Songon lima masih jalan na ita. Mari kita satu di dalam doa. Bapa di sorga, Allah yang kami kenal di dalam nama Tuhan Yesus. Kami bersyukur ya Tuhan pada siang hari ini. Atas segala kemurahan kasih-Mu Tuhan yang kami rasakan. Sehingga kami Tuhan ada di dalam sukacita pada saat ini Tuhan. Karena kami tahu Tuhan kasih-Mu lah yang menolong kami. Sehingga kami boleh dikumpulkan di tempat ini dengan sukacita. Sebab itu Tuhan kami mohon anugerah-Mu. Kasih-Mu melimpah di tengah-tengah kami. Khususnya Tuhan keluarga yang baru anak kami Andre sama Monica. Telah sudah mereka menerima pemberkatan nikah yang kudus dari hamba-Mu. Biarlah Tuhan Yesus keluarga yang baru ini. Tuhan berkati dengan limpah. Dengan sukacita daripada Tuhan. Begitu juga kami semua yang hadir di tempat ini Tuhan. Biarlah ada di dalam sukacita dari sorga. Bapa semua acara yang kami laksanakan pada saat ini. Kami serahkan dalam tangan Tuhan. Biarlah tangan Tuhan yang maha kuasa itu senantiasa memberkati semua. Sehingga boleh berjalan dengan baik. Makanan minuman yang tersedia di depan kami sebelum kami makan Tuhan. Berkati dilimpahkan berkat-Mu. Sehingga makanan ini menjadi kekuatan bagi tubuh kami. Untuk kami memuji memuliakan nama Tuhan. Untuk selama-lamanya. Di dalam nama Tuhan Yesus. Kami mengucap syukur. Haleluya. Amin. I can show
shining, shimmering, splendid. Tell me, princess, now when did you last let your heart decide? I can open your eyes, take you wonder by wonder, over sideways and under, on a magic carpet ride, a whole new world, a new fantastic point of view. No one to tell us no, or where to go, or say we only dreaming. A dazzling place I never knew. But when I'm way up here, it's crystal clear. But now I'm in a whole new world with you. Unbelievable sights, indescribable feeling, soaring, tumbling, thrilling, true and endless diamond sky, a whole new world, a thousand times Hold your breath, gets better. I'm like a shooting star. I've come so far, I can't go back to where I used to be. New horizon to pursue. I'll chase them anywhere. There's time to spare. Let me share this whole new world with you. A whole new world, fantastic point of view. No one to tell us no, or where to go, or say we're only dreaming. Every turn a surprise, every moment we're better. I'll chase them anywhere. There's time to spare. Anywhere. Let me share. This whole new world with you. A whole new Whole world. new world That's where we'll be. where we'll be. A thrilling A chance wondrous place for for you and Oras moliate. Marholi hoi pea inak tak tudorok tutoruan. Mga lulu ingon-ingon na magparkoria. Masa-masa hakela kira sa satu tujuan. Para ko kiro sa ngapondia. Ay bunso mo'y pea marmuna manilom marjong tangan. Tarso mondong at dong akira masenang marbelian. Alay sujen agel akira tak jadi hahurangan.
tradisi Halayan kau kira dan jadi ketinggalan Sian dengan makan rai Tunggu kau bebasari Ayat dan morari Lam sekolah kan lagi Naik kota sekolah Sakit motimora Sikap nira dalam kopi Harmoni hoi pea Inang nang tu dalam tutorua Mangalulu ingol-ngol Naber perbodaria Masa-masa hakele kira Sesatu tujuan Anak kira sangat podia Nostalgia Jadi, tu si Andre, tu si Monica, tahu atau tidak tahu Hatta Batak, pasti saya katakan. Sono mapadok ni na tua-tua. Binua ma arirang, na binuan tu onan ni porbatua. Daging muna na so jadi sirang. Daging muna na so jadi sirang. Iko sahatu na saur matua. Artinya tidak boleh cerai kecuali karena meninggal dunia. Jadi namangi humuse dak pola hata pasupason Andre. Ya. Memang awa mang borum do alay mang nawape do honok kudo on. Makuling mata ganing. Hawanak palu-paluna. Say tibu mahamu mga bigabing. Say anak buha baju muna. Bay ay do terpas do tong. Asa horas mahita dito pagtuhata parding gabasay. Hataki hata tabaan. Pinasaha mo se tuise. Kundiki arang dito Busi susi Amu sude Bikin bayi Salah serohat Kumandoki Sorang di tiki Dujupang Yesus Tuhaki Tanti nama Ajaria Tarkat malas Diroha Sorang di tiki Dujupang Yesus Tuhaki Ihal holong Narohaki Tuk nasoboy Bermagohi
di kedua pengantin. Ini kami dari punguan kita, Simanjuntak Sitolu Sadaina, dari sektor 17, Jakarta Timur dan Jakarta sekitarnya, bahwa saat ini kami tetap bergembira menyaksikan di mana pada saat ini Pahopu kami melangsungkan pernikahan dan beserta adat. Untuk Pahopu kami, inilah kami Simanjuntak Sitolu Sadaina, dan borunya di mana dasarnya nanti kamu juga harus ikut serta dalam punguan itu. Doa kami selalu menyertai kalian berdua agar kalian selalu sukses dimanapun berada dan diberkati Tuhan untuk segera punya momomo. Suasonima di anak niba dok parumain dihamu hazuhuton las marohata tutu satikion ima dina boy hitam dilehot tuhanta nalaho paborhaton yanak kota mamuka pardonga sarepeon sosoni mataki hatatabanu pasataima tu wilayah Jakarta Timur. Simanjuntak apa itu adoi siang Tuhan sama dipilih siahamai anak siahani ai tolu kagoli Simanjuntak hai nanggalenoi siang borni raja sihotangi tolu matai sama rudai harga ustoku kudapulu Kepada keluarga dan Andre dan Monica, kalau mau jadi raja dan ratu, bikin orang tua jadi raja dan ratu. Hukum Taurat kelima. Ya, hanya itu. Jangan sekali-sekali. Jadi sekarang orang tuanya, keluarganya sudah dua. Keluarga Simanjuntak dan keluarga Tampu Bolon. Keluarga Tulangi ya. Jadi
dan keluarga Simajuta Dr. Alai, bagian dari keluarga Tampu Bolon dan bagian dari keluarga Simajuta. Hormatilah orang tua itu. Ya, hanya itu. Nah, kalau dalam bahasa Batak, ikon harus. Nah, mau jadi raja dan ratu, bikin orang tua itu jadi raja dan ratu. Saya kira hanya itu dari keluarga besar Simanjuntak. Persahutaon. Keluarga besar Persahutaon, Saroha, Budi Murni, sekitarnya. Horas. Tema pinasa tu sudena pangurupio sa kamu dihita nomor donga tubuh Simajutak Sitolu Sadena boru bere nang rajani donga sahuta. Mau lihat tema di pasar rohanami. Jadi kepada para pemain ya, ini tupak dari yang kita undang. Dan ini boleh diambil sebanyak-banyaknya satu tangan. Dimasukkan ke jas suaminya ya. Ini silahkan diambil. Ambil. Satu tangan sebanyak-banyaknya. Satu tangan, lima jari boleh. Ya. Tepuk tangan. Jadi sama nima inangate. Omma tupak sian akan mengurupi kita. Sipak kamu mah, pauli kamu mah di bagasan las di roha. Horas pak. Ima jual siamu mang baru. Ano tikinat sukunyo nabi manon. Mula nung ang buba muna baru pe jalon namin mapipunan. Tarsongonon ya namang baru. Aku pengen mengulah-ulah di batu. Di atas ni pinggapan ukuna dohita parjolo makatai. Baru hamur teh kamu manut semua dia nak tahap manuku kami panggabi parhorasan ini. Noli mamang buru, molate mak. Jadi molate maraja kami tulang nabasa. Atau amang buru suku kami langsung ate molate mak. Molate mamang buru. Asa arti mamang buru hari si basar mamang bulan di bulan. Atau tak kasih sama kata emang baru pas tahu mah pinggap panukunan. Maulate matutu raja kami. Baris-baris ini gajah nadirura pangaloan. Molo marsuru raja, daidu suluan. Ay molo ni uluan. Mardabok-dabok menang akta pangomot. Matutu. Lihat kamu tuh hule-hule itu lakta raja itu bulu. Tapuk ngaibek kamu. Tapuk na bulu. Amat taraday na to suripada na liat dololo. Bison nga jol habis siga panukunan. Nahot di Hulanda, Marisio mamboras boras ribu-ribu, pir maboki bal-bal pacalongan, pir matodi menuju rumah akap pamomuan. Las disombong sa Marisio deban serara uru, deban napurat tiar mapanggabian, tiar parholasan, tupati amatan nama tua debata. Las disombong mo se Ringistio suara, natinongos pamarintata, amang boru di pasat tamu tu hami opat. Buaton namin amang borutul. Nauli itulah. Mangin partikya mami mang boru, ubasa tayo patwasatan na. Ulah honda tulang na.
Oma pinapanukunan Tuhan Adori Raja Matanyari. Pinapanukunan maun Tuhan Adori Raja Niapun. Pinapanukunan matu kita siapudan Raja Siboro. Pinapanukunan maun tamu boru bere ibe bere nami. Ramu jolo namang boru. Kasigap-sigap pamu. Amang boru gabe itulah hidup na tua-tua marluga masuru bolon marluga manubinobi mulunungan ni dalo juga panukunan pinapsa manusia sada pinggal pangalusi asa sadaro hamu namang boru mangalusi suku cise ni hami hula-hula muna Raja Tapu Bolon boru nami pasatamo. Asa tebak ni bersyukur main dah tubuh ni halusi. Molo pinasah tak topiknya padukunan jalom ma pingga pangalusi. Takas di song Raja Nami tulang nabasa di pasahat tamun tuh misalnya bersada. Anggita to sadama rohanami mangalusi sisa sukun ni rajai. Horas ma di hamuna saluna. Langsung ni madita di semajun taksi tulu sadaina. Di sonunga hujalo nagabe pingga pangalusi sadama rohanta lah mangalusi sisa sukun ni hulalata rajai Raja Tapu Bolon mau lihat madhita saluna pertikeno pinasa matu hamu Raja Nami mula tema amang boru makatai mahita nauli itulah nakinungan nunga bosur hami bangan nalas sagap maropajo na dabo sopo uwas pinatu mamunay amang boru di sido gadina di sido gadona di sido daina di sido tabona sirsir sirana honanang asomna asa bago na mahalto may amang boru na diagatan di robian horas mami na mga aton amang boru tutabana madihamuna mga leya amang boru tidak na tua-tua dia malak nga dia maunok nga dia mahatana dia manirok na si pangalan tabo na pinatupami amang boru takas mahamu amang boru marboa-boa maulate matutu Raja Nami tulang nabasa adoran sohualusi hami sisa sukun ni Raja Parjulo mahami Raja ni pamulmuna Raja simajuntak situlusadan pasahaton hamalation ni rohanami tu hamuna salun takas dohu berek kami jala huboto hami hipas jala horas sudah hamu rosiat tano parserhani siapadu sahat tulut parserhan di Jakarta tak kurang manangah anggia mantong amang baru tulang Raja Bulu tuak karena mengihu saya mata di mata mana malah naik pason ni pamatang nak pertudio asa buana paita pajumpa di bagasan hai pason dohot senang ni roha mardapat lah sini rohanami di bagasan obasor Raja Nami lumubi mai di naktor persaulihon mangaton idahan nalasi jalata sahagat mangaton lopaju lopanatawi sabunang wasta minum aik siti asa dono nami ma Raja Nami pamurna sama itu daging saudara ma itu boy sipa sidak panai limai sipa ni aku dihuli asa bakal nama hatto mana tubuh diubean horas mahamu nama ator songoni mahai nama ngalian batutu bak asa sititi menasigo pa kolang-kolang pangarhuna molo pesongoni na boy hupara kami Raja Nami sai tu gudang nama pinasuna batutu wa manukum marajai di situ hendak masak lopan na taboy asa dia malak-lak nga dia mau na dia mahatana dia mana ni dona yang doha tanah Raja Nami panggabia perhoraso do sidok putih mahami molate mamang boru bubuat ni amang boru nami pagabi perhoraso do di si pangan masak na daboy alemang boru marakub do nauli mardongan do nadenggan siakum na dongon na hudul situr na sa mardalan takas ma marbabuha takas di panggabia pagkarasani marbabuha ma Raja ni amang boru nami butima mauliate matutu Raja Nami pas dosongon ni Raja marakuk donauli mardong adona dengan siakup song nahundul sidongan orang aku dipanggabi ya perhorasan tuk takas may tuk katahonton asa takasin na jupurba takasan mau jokola takas mahita na maruma takasam mana mau marah si takas na huhatahon matulangate gabi mamuru mau lihat emak Raja Nami Raja Bulut tulang lapsak nasugut rabdo hita martangiang lau menguhai ulota nasugutan duk selesayo ni taudur homma anak doh boru ni huriai ima anak ngami naung gabe helamuna
Borumuna na unggabe para main nami. Laho majalo pasu-pasu pardonga saripeon. Siap bagas joron itu ata marhite na posona. Jalo bartusi mania raja nami tulang nabasa. Molo sinuanin na sikoru lasloh mena somocora. Molo pinahuta tong buru. Hataom masinabo. Kombartusi mania raja nami. Las obason. Partikiano mahami Roma dapat tok kamuna lau mano bahamuna saluna horong ni hula-hula dok kutolani jadi namar hata sinamo mahita rejanani songoni masih takasna Mula tayo mabangburo nung abit takasi bawa mangburo nami buah-buna pagkapahorasan iman ang rasinamo mahita raja mangburo te oh lato lang amang boro pitulili nami pabalu juga nami nauli manipin namin amang boru gokang muna mahajot nami amang boru molo rasinamo amang boru patakas mabawa na amang boru nami piga malobuna piga mahodana piga ng hormona sediago ng makaras mas do registro suara takas mabaru buat tuhami hula-hula muna raja tapulo malate matulang na basa matsay tohoro na niro janay pituin na lilupa ulal jugong na nung ngauliat tong ipuna ay Roma kami mangguhi hajuk ni hula-hulay. Magutu. Alay marpangiduan kami raja nami. Molotu ngarok pangiduan ni rajay. Manang nasedia gudak pasaton nami. Akahorbo akahuda lobu do mas do sere do takapera. Alay pasahaton nami may itu rajay sahali mangrekom mahami sahali manobahon jala ulaw ta ulaw sadari ni raja nami. Jala parsinamot na ibul mahami. Di sima hormona, di sima hudana, pasay daw nami may turupia na cineta ni pamarata. Songoni maraja nami pangilon nami, pinasahat tu raja. Mula tema amang boro, di ele pagidok muna, sisali manggilik kumahamu, sinamot ni boro nami raja nami. Songoni matula. Atong lasamu maju kami manakasi, dua ka hame doa ka suton nami. Songoni nang hula-hula tulang nami. Nauli di hula-hula tulang. Manggoruna yang romahay mendapat tekamuna 10 juta, 20 juta, 50 juta, 70 100 juta rupiah mengerani marajai pasal tamu dia Mangboro Roma sama Manggoruna 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100 juta Mangboro. Berarti pasal tahu matu asuton nami. Asuton nami dong mamu sude, dong. Asuton nami dong kamu dong. Su nami dong kamu.
Horas madihamu haparudul nami Raja Nenggolan. Dison rohami dong parhudul ima markata pumulon. Ninaung saut beremu nagabi helanami ope haparhudul sada boru mahita di boruta mori jolo nami boruta bolom maun haparhudul mori jolo muna boru Nenggolan maun. Dok na tua-tua horpe jawi tong de margulang-gulang. Sia dia pibere mangalak boru tong mai boru ni tulang. Haparhudul molo adong dari mangihut diulau ni amang boru taras majutak. Molo hami beri jolo hamu mangihut siak tipuni nami. Molo hamu di jolo mangihut mahami di puda muyuna. Di son haparhudul adong lupa saat tami songon tua takasan. Ata takasma partuturat tator mangihuton amang borut taras majutak. Las di somma muse tanggo-tanggo na bolon. Tanggo manang bolom ma partuturota mangihuton beremuna hela nami tuar na mangihut. Las di sodo raja haparhudul godang do jalo hami tuar di borutai sinamut di borutai. Di sol pasaton nami ma songon sepala sorohamuna sobor titi maraku. Butuk soni pina matarbek kami haparhudul. Idok na tua-tua si titi masih gopa golang-golang pengaruna. O tikso saja na matarbek kami haparhudul. Las marohamuna majalosa. Songonima pasa majo titi marakup tuise doa satan na. Oke, mudur majo itamu saya anu pe perjalanan. Mudur majo itamu saya, mudur. Pinasa matuhamu. Oh itu langsung kok. Jolo dia lusi mak, jolo dia lusi mara. Mau lihat ma di parsaurata di Tikyon, mau lihat ma ang dihamu anggi pardul nami
Raja Tapubolon. Gabi. Sangap dohami di baik kamuna songon haha parundul muna ima nenggolan. Asa takas haha ni parudul, angin ni parudul, nenggolan parhusi mahami. Nauli. Alani ditikyot tutu nung ngadi pasat tamu tuhami songon tua na tonggi. Tonggi ma tutu parsaurata mulai di bagasa sadarion. Nang songon itanggo-tanggo na bulun. Tanggo lam hotma di parsaurata mulai di tikyon. Matutu. Bere nami naung gabe hela muna. Boru muna naung gabe hela nami. Naung gabe boru nami. Molo di jolo nami boru nenggola parusi mai. Molo di jolo muna hotma imana boru Tapubolo. Matutu. Dongoron matutu songon ada tua hot pe jawi hot doi margulang-gulang. Sia dia pe bere mangalak boru hot doi boru ni. Matutu. Tangyang nami tu bere nami dok tu boru nami. Tu buah lala tu buah sikorung di dolok ni purba tua. Sai tu buah nanak mana sida tua boru dongan sida saur madua. Matutu. So ani mahata na uli nadenggan na buai pasaton nami horas ma jala gabi. Gabi ma jala horas, horas ma jala gabi. Musik. Musik. songon hatani na tua nama dok adora halumpang mato gutogu ni lobu ador hati di mato gutogu ni horbo sai nang mahamuleleng mangolu sahatu sarimat matua dongamuna pahopu sahatu marnini sahatu marnono budima jai dihamuna amang pargocinami ala naing gupasatami ulot pasamoton tulai lai kudot ibotoku baik kamu mak godang manang ede naubar tu ulos pacamo ulos